Hello guys, singke rok thamel title no pin rok saiman kana tina am thana nai tong tabo khonke hari kam jotna no bagan kre thana nai tong bagano thakon nungman tong bo babu ta anke babon ke bagan ho thang jang ke sono ma ba kini phaidi tha sok lani chawon ke on ba sen tabon ke thangman thangai tong inka no bolok khalia lama khaketa genor mai tini sin tha tini busung man tabo ke sing thalai tong guys bagano Hingke ani mom hingke khumbo jobab khumbo sibong no goni bo sibong nai tongo nahanai di khumbo jobab khum di kalar ba 12ta ekta buphango no kormorulu kaisa te glapi kala kaisa 2ta 12 singtabo hingke thanglai tongai tono nai tongni Korean blog Finally tabo hingke sing sini baganamo sokpaikya sini baganamo sokpaimani haipora lama hamini tongo ta mangke bolongke se subscribe jangai tongka manke bolongoi tongka ta lama Finally tabo hingke sing sokpaikya guys sini bagano sini koi bagano sokpaikya sing tabo hingke kisa rest khai sing tharok soknai an papa hingke bagan hogoi tongo bo hingke agi hingke sini koi te bango boi kisa tampai sika hingke aboni bai tahai ke sini ta ata Agi hingke sini koi tipo bango ta guys agi hingke koma se haipono sini borok ekdom jamani sumani nukoi maya sini koi tampai sili ka boya skobang masa bjani ba tampai ka siya haipono bis bharo tampai jakana amsa koi kobang tampai jaka Angke lens ko guys tamni hingke lama himphai bla te lama bokolo hingke sini bagan bai sini nok hingke salo hingke himui phaimani ba lengsuka pra kolombi ro tongkha tabo satung mutung bola abon bagai ta tabo hingke ma mui morong tana thango mui morong tana thoi komban halabo biko bodo kata mui morong hanu no hoya mui morong tana thang mon chejong Oh ma mui morong to fuka ble abo Abba timade mui morong kotoma mal gulag do ma abu khai uroni malja malde da dor ne pa kotoma ble mui morong angka chaimi ya malja ko mui morong da papa bo nai thogoi chuka hamai chu kana mo hamui solia thakai bo da kawa nang tam bek ti pheba he buku mo thai saman di kata he buku mo no thangai sanai aram ke Ani papa song ani mom song tabo hingke tha chona nalai tongo hingke tabo sa khetawo azki tongo na ekdom tungsuka engo hingke satono tongo hingke ora kita thanda kasri tongo na tabo nahana ji guys norno geman khana ni koloko bekaro no bosek naithok nugui tongkha no bonugui man khana son bosa barbar tamakha naithok suka ang hamusuka ang o jagao tini ajikai tongoi ang oneke tamuke muituman kha agi chera puro hingke jang mohai son nugui maya ekdom thunglaio amsike khollaio te mohai jaga rogo rigene kanlei rogo mosalaio agi chera puro kota abromo tini ang nugui mo khumno tini mane son no nugui tini amsike ang tongthokjak o jaga amsike ang muituman kha agi chera puro ni kokrok no muituman sing thakon chok paikha hoide sing thakon sumokha sing thebung kumun sana nai jong na ji ma kalar hama je thebung kumun sana nai jong dakai tharok sok paikha angke ji thebung kumun sala sini tabuk khai ambo to kolang na khub ta thebung sa deb kolom nai bla ma guys ang no thangai thebung sala ni hetoma se no thai thebung sana hamani abse thebung kumun bahai motomani oro no kheda na azki masala kya no kotlang ismale ekdom sana musuka papa songke sana musai no thangsa man ang sana hini mama takhe masala kya
Finally tabo hongke sang tharo bo choi paikha tei thebong gomni bo ron chai paikha tabo hongke nogo thana nalai tongo guys hingke nogo thangoi rogoto tei noroi malai manglak sal bo haboi tongkha bola tabo nogo thang kisa tui rok tukuna nangnai hingke aboni bagoi hingke tini ni video rok hingke sonong sinai guys norok no hambai jotono no poina hoite paithak ang video rok no norok naitongmani bagoi kebo ano support khaidi guys norok ni bagoi kebo ang vlog video tonai norok ni bagoi kaham kaham norok ni support chwnai guys hingke tini ni bagoi video sonong sinai.